ntabwo nari nzi ko uri umuzima usenga Allah subhanahu wa ta'ala. Niyumvisemo ko ndakuzi neza ariko ntabwo nigeze ndakumenya. Bishoboka ko waramishije ibintu byinshi. Kandi ntabwo byari byiza kunyumviriza ndiko ndasenga ariko ntabwo byari byiza kumviriza ko ari kuramvuga. kandi nakubesha natanguye kukwiyumvamo. Ndikumva urukundo kwawe rumeze nkaho rugiye kunsatsa ko nguma ndakwiyumvira buri kanya. Cyangwa nyiyumvira buri kanya mfyuze. Niyo sinzire ndakwiyumvira kandi ndagukunda cyane kurusha uko ubyibaza. Jenita, ubwo turiko turavugana kuri telefone nyiri Paris mu Bufaransa, nakubwiye ko ngaha muhira iwanyu uzohamara indwi zibiri après nca ngenda mu Rumonge. So nari nje hano kugusezera kubera ko ejo mu gatondo aho bukera nzinduka ngenda. Ejo? Kandi ko wihuse basi wabaye ugumye hano kandi gahe gatoya. No, hari ibintu by'ingenzi ngiye gukora mu Rumonge ariko iyo ngendo nca ngaruka. Uragiye rero? Ntuzagaruka? Jiri, nzogaruka ku bwawe. Hariya ntwaye igice kimwe cy'umutima wanje ariko ikindi gice ndagisize ngaha muhira. Bivuze ngo ntabwo nashobora kuba wumvise umutima utuzuye. Ngomba kugaruka kurondera ikindi gice cyawe. Uzomara igihe kingana gute? No, ntabwo ari myinshi, ni mikeya nca ngaruka. Ndagukunda pe. Bye.
Oui, injira. Oh. Karibu. Karibu chumba chanje. Iko. Karibu. Medit. Mesenet. Angela, tani mvuye gusezera Jenita. Kandi je ntuzogenda kurawa mugenzi wa murumonge. Anje. Ariko uzi ko ubuzi ibintu byose kurusha Jenita. Sibuka nuko tugeze kuba tuvugana. Oya kana. Anje navyumvise muri kumara bivuga. Anje. Uzi ko kuva mvuye Paris. Jenita ari bwakimbwira ko nkunda. Wabwira ngo ntibyigeze dukundana kuva no hambere. Hari igihe mbona nibaza ko Jenita atari we twavugana kuri telefone. Kubera ko namuziga siko namusanze. Kana. Wowe warigeze kumubwira ko umukunda muri kumwe? Ariko Anje. Nimaka ndamubwire ko ndamukunda. Ko kuva kera turi dukundana nkiri Paris. Kana. Ndabizi ko utajya inyama. Je nshuti yawe nizigiri gutegurira inyama. Byo gutegura ibijumu gusa. Wow. Ntabwo tuvyibage. Isi Angeli. Kwiki wose wanukiwe cyane mu gihe Jenita we. Menga niyigeze amenya. Kandi bage ko ndi nshuti yawe. Kandi inshuti nziza. Bikwiye kumenya ivyo ukunda n'ivyo wanga. Ikindi naco. Nanje mu ndwi zanzoja mu rumonge. Nizeye ko izo ari vyiza guhura nawe. Zakweli? Yes. Okay. Angeli. Bizoba ari vyiza cyane. Nibyaje kukaza. Bizoma amahoro. Numve nishimye. Kubera ko mugenzi wandi ko ndakubona nzokubona mu Jenita ari mu ruhande rwanje. Kana. Ushaka ko nzoza mu rumonge kugira ngo uzogume mbona mu Jenita? Angeli. Wabereye inshuti nziza. Kuva iminsi yose je nawe twabanye. Nibaza ko tayindi inshuti zose kwegereza. Anje nzokukunda. Kana. Nanje nzokukumbura. Kevin, iba, nilikuwa ndarota ndi Londres. Ya Rabbi, kama sana. Londres. Ni sawa shaka. Oisha tugeze Londres ni sawa. Aho kurota tuvuye muri aka kavumo basi turonka indi nzi imeze fresh. Bro, bizoza ariko nanaki. Ariko Kevin. Imisi itari mike iraheze kandi agiye mu ntara ya Rumonge. Uno musi naho niho Angeli yerekeza mu ntara ya Rumonge. Kandi aho ni mu gihe Angeli yigeze kukubaza ngo ese Kevin ni kubera iki wankunze utambajije ko ndi mu rukundo n'undi muntu? Bro, ikibwirwa n'icumva icerekwa n'ikibona. Kani na Angeli ni inshuti zisanzwe. Bro, reka gufata ibintu ku bitari. Okay. Kani akundana na Jenita. Wowe ni gute utinyuka kumbwira ko Kani yoje gukundana na Angeli?
akinyuma Jenita umukobwa wubakanye amateka bakiri bato. How can that happen? Do you think? Kevin, hari ikintu ukwiye kubanza kumenya. Ibintu byose bifite amateka yabyo, ariko urukundo nta mateka ahari. Kuko ukunda bashobora kumutwara kandi umwanya igihe kirekire mukundanye. Reka twizere neza ko ibyo bintu uri kurambwira atari byo. Twizere neza ko Kana yagiye mu Rumonge, yagiye mu bintu vyiwe, na Angeli yagiye mu bintu vyiwe, atanu na hamwe bihuriye. Burya hari ikintu kimwe je mpora nizera mu buzima. Ndizera neza ko igihe arico kiduhitiramo abo tuzohura nabo mu buzima bwacu. Imitima yacu nayo ikaduhitiramo abo dushaka canke twifuza mu buzima bwacu. Ariko ingeso zacu zo ziduhitiramo abo tuzogumana nabo mu buzima bwacu. So I'm trying to live my way as I see it, and I don't have time to regret. Okay? Okay. Let me sleep, bro. Uncle, nimba ababyeyi ba Kane baremeye ko shingiranwa nawe nta kibazo. Je nditeguye gukora ubukwe kuko Kane ndamukunda cyane. Jenny, urumva witeguye gukora ubukwe n'ujya muhungu Mr. Kane? Uncle, sinakubesha, urazi ko uri umubyeyi wanje. Ni ukuri Kane ndamukunda cyane. Mukunda bingana iki? Ni igice cy'ubuzima bwanje. Ndabwira ikintu kimwe, ntuze wongere gukunda umuhungu igice cy'ubuzima bwawe bwose. Basi umukundire ubu. Byakubera byiza kugira ngo basavuye mu buzima bwawe uzosigarana inusu yawe canke ikiro cyawe. Siko hanyuma kumukunda ni byiza cyane, kuko ikintu cyonyine mparanira no kubona wishimye utari kurarira. Ndabafisemo abakobwa babiri, nta mwana n'umwe muri mwebwe nshaka ko aba hatishimye. Mwese nshaka kumubaho munezerewe. Nicyo cyatumye ndabarira neza mukarinda mugeraho. Uncle, waraduteye iteka, ntabwo tuzogutera akagere. Waraducuramuye, ntabwo twifuza gucurika. Watugize ab'agaciro, natwe twifuza kugira uw'ikirenga. Uncle, turagukunda cyane kandi tuzohora tugukunda. Warakoze kandi kutwitaho. Okay. Thank you. Muco. Sawa. Iyo nshuti yanje Angela iranzi neza. Usumba Jenita nita umukunzi wanje. Ibaze kuba Angela azi byose nkunda. Mu gihe Jenita atakintu kimaze. Kane, uri kuvuga iyo nshuti yawe Angela kuruta uko uravuga umukunzi wawe Jenita. Wogira iyo nshuti yawe Angela niwe mukunzi wawe. Ariko Muco basi nkeneye ugishire mu mutwe basi nawe ukiyumvira. Ibaze n'indirimbo yahora ndirimbira kate atakiyibuka. Indirimbo niwe yayikomporeje, niwe yiyandikiye. Hama kayibagira ko. Cyo nigikunda. Ariko biragoye gutahura. Muha umwanya yumvire, uzomenya ukuri. Sawa. Katubiha akanya. Tubihe iminsi tuzoba turaba. Kumbura ngira abone tuzomenya ukuri. Muco. Sa? Nakamoto k'ibijumbo wumva. Ibijumbo? Kintu ndabikeneye cyane. Oh. Cyangwa urabikumbuye. Narakubwiye ko nzokubera inshuti yawe nziza.
buri gihe cyose nzohora iruhande yawe nawe ndabizi ko uyu munsi uza ukenera ibyo niyo mpamvu nanjye nabikuzaniye Angeli Angel, merci beaucoup. Wakoze cyane urantunguye vuba. Hamanje ndakubaza. Bikubera ko watevye kuza. Urasiko twari dukumburana. nuko igihe kitari bwagere ariko igihe kigeze byose birashoboka swati kamanze ndamuzundemo Wait. Sawa. Mutwanje. Inshuti yakanga. Mva mu ntara ya Bujumbura. Ariko naje no gutembera. Wow, okay. Nanje nitwa Mucho Light. Nanje ni inshuti yakanga. Twese kuba n'inshuti yiwe sanzwe ndi umwe nkurikirana ibijyanye na business yiwe ngaha mu ntara ya Rumonge. Wow. Yeah. Nziza. Ndishimye kubamenya. Merci beaucoup, nawe twishimye. Nsawa murakoze. Merci beaucoup. Mama yitwa makuru. Shanje. Uraza ndakubwira. Amakuru yose mfise. Ndaza kuyaguhamirije kugira ejo. Ubundi. Sawa ndakibaza. Share